Mati Emang lu masih dendam? Belum tentu yang mukulin lu orang suruhannya si Roy. Lu bagaimana sih? Yang mukulin gua dua orang, ngaku. Nih katanya salam dari Pak Roy. Roy mana lagi? Roy Martin? Enggak, emang dia yang botak. Udah dah, biar gua ngadepin. Enggak pakai. Gua lelaki. Apaan? Gua hajar dia. Biar muncrat. Halo sayang, kok cemberut? Marah ya, papa mama pulangnya lama. Habis papa, bisnisnya banyak sekali. Tungguin papa dulu, ada Roy. Udah tahu. Selamat sore, Sar. Sarah, dari mana kamu? Dari kantor polisi, Pak. Ada apa kantor polisi ya? Habis ngelapor kalau ada orang pengecut yang cuma berani bayar orang, nggak berani ngadepin sendirian. Siapa laki-laki itu? Hah? Tanya aja sama dia nih. Loh, ada apa, Sar? Aku nggak ngerti. Alah, kamu nggak usah pura-pura nggak ngerti deh. Buat apa kamu minta maaf sama aku tadi malam, ha? Supaya bisa dekat sama aku terus, iya? Sementara habis itu kamu nyuruh orang gebukin Dul. Aku tidak nyuruh mukulin si Dul. Gak usah banyak ngomong deh kamu, Roy. Pengecut. Laki-laki macam apa kamu, Roy? Hah? Orang yang kamu bayar bilang kok disuruh sama kamu, masih aja kamu mungkir. Aku? Ngapain aku ngurusin orang seperti dia? Orang seperti apa, Dul? Kampungan? Primitif? Hah? Siapa yang kampungan? Kamu apa, Dul? Sar? Kenapa? Tersinggung? Gak pantas kamu tersinggung, tau nggak, Roy? Kamu mestinya malu sama kelakuan kamu sendiri. Di mata aku, kamu tuh laki-laki nggak ada harganya, Roy. Hah? Kamu tuh pengecut, picik, yang cuma ngumpet di balik jas, dasi, mobil mewah, dan semua kekayaan yang nggak ada artinya buat aku. Siapa yang primitif? Kamu apa mereka? Sarah, kamu nggak boleh gitu dong. Bukan cuma itu, Pak. Orang yang selama ini papa mama anggap baik, sopan, berpendidikan, palsu tuh semua. Dan asal papa mama tahu aja ya, dia udah berani maki-maki Sarah depan orang. Dan gara-gara dia juga, aduh, terpaksa berhenti kerja dari kantor Om Wisnu. Wisnu? Iya, Pak. Dul terpaksa lebih milih berhenti kerja daripada mesti ngikutin kemauannya dia untuk nandatanganin proposal yang diajuin ke Om Wisnu yang secara teknis nggak memenuhi standar. Bersyukurlah kamu, Roy. Keluarga Dul cukup berjiwa besar untuk nggak ngelaporin ulah anak buah kamu ke kantor polisi. Dan asal kamu tahu aja ya, anak buah kamu tuh goblok semuanya. Bukan Dul yang digebukin, tapi Bang Mandra. Mandra? Iya. Pulang deh kamu, Roy. Aku udah muak lihat muka kamu. Dan satu lagi ya, Roy. Jangan kamu datang dan telepon aku lagi. Roy, kamu benar mukul si Dul? Sungguh, Om. Saya tidak pernah menyuruh orang untuk memukul si Dul. Om senang kalau kamu jujur. Sungguh tidak, Om. Sungguh. Tapi benar kamu maki-maki Sarah? Tidak, Om. Saya tidak pernah memaki, saya cuma menegur. Karena Sarah kurang helat. Soalnya Om dan Tante belum pulang. Saya khawatir, Om. Bagus kalau itu. Ya sudahlah, Pak. Kita makan keluar yuk. Ayo. Sudah lama kita nggak ngajak Sarah makan keluar. Roy, kamu ikut kan? Terima kasih, Tante. Karena saya masih banyak pekerjaan. Lain kali, Tante. Saya permisi dulu, Tante. Om. Jangan lupa kirim salam ya sama Papa dan Mama. Selamat sore, Tante. Selamat sore. Selamat sore, Om. Aku mulai kurang suka sama anak itu. Kenapa? Dia tadi bohong, tidak jujur. Mati gua. Brengsek. Kenapa, Bang? Masih sakit? Iya nih, kayaknya gigi mau copot kali ini. Sini ya, lihat, Bang. Aduh, sakit. Mau pulang lu ya? Ini dong, berat sedikit. Lu dia mana? Pelan-pelan. Ya, ini kalau pegang. Jadi dulu. Mandra, lu sakit emang? Ya, sakit. Jamak anak lagi mah, kalau segitu. Nah, lu gua baik. Emang lu aja yang kebangetan. Ah, bisa jalan orang tua. Benar lu nggak pulang sore? Orang lagi ngobatin. Ah, ngobatin apaan lu? Ah, alasan aja lu. Ah, Mandra, kalau lu mencari si botak, bareng sama gua. Berapa sih kekuatan tuh anak? Ya, lembek, be. Lembek sih, bibir lu pada jontor, muka lu pada bengkak. Ya orang dikerubutin berdua. Nah, emang aja ya lu belagu. Dia, ya, sore. Iya, cerewet banget. Lah, gua pulang dulu ya. Ayo deh, Be. Dul. Ya, pulang dulu. Ya. Dah. Oh, mau dong. Pulang. Iya. Hati-hati kok. Ya. Assalamualaikum. Salam. Dulu bareng-bareng. Iya. Iya. Dul, nyantut parung dulu ya. Biar dulu aja. Nggak usah deh. Iya, Dul. Tadi surat apaan tuh? Surat panggilan kerja untuk dites doang. Oh, syukur deh. Mudah-mudahan waktu dites lu bisa ya. Iya. Udah mandi di sana deh. Terus sholat ya. Iya. Ya. Bang, pulang dulu ya, udah sore. Ah, ngapain baru kayak gini ah? Babi di rumah sendirian, Bang. Ntar nggak ada yang nyiapin makan malamnya. Ya udah, gua anterin yuk. Nggak usah, Bang kan masih sakit. Ah, gampang ya. Yuk. Jadi jangan pegangin aja, Bang. Ntar tambah bengkak lagi. Ya, gua ngerasain yang lain. Kok, Munarok mau pulang dulu. Iya deh, Roh. Salam ya buat babe lo. Iya, Pok. Saya mau nganterin ya. Nganterin? Lu kan lagi sakit, Ra. Ya, timbang sakit begini mah, Pok, saya kagak rasain. Dulu aja nih dikeroyok 10 orang. Hah, kagak mempan sama saya mah. Ya. Terserah lu aja deh. Ya, Pok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, Pok, saya tinggal dulu. Iya. Tun. Tun. Kamu kok nggak percaya sama aku, Tun? Aku seharian itu belum tidur. Semua ini kulakukan demi masa depan kita, Tun. Alah, masa depan. Nah, sekarang aja nggak pernah tepat. Loh, untuk menghadapi masa depan itu, kita harus belajar dari masa kini. Lah kalau masa kini itu tidak tepat, berarti kita harus memperbaiki masa nanti. Nggak usah muluk-muluk deh, Mas. Atau mau tidur. Aduh, kamu tuh gimana, toh? Ini kan udah mau maghrib, kok malah tidur? Lah, mbok sembahyang dulu. Ah, so nasehat lagi. Emang situ sholat? Aku itu sembahyang. Ya udah sembahyang sono. Sembahyang. Ya, aku sembahyang. Tapi kamu jangan marah, ya. Dul, makan dulu ya. Ini udah siapin tuh. Bentar lagi nih, Nyak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok gini aja baru pulang, Ra? Nungguin bapaknya si Munaro pulang dulu, kok. Kasian kan kalau saya tinggal sendirian. Ntar kalau udah maling bagaimana? Tapi ini, Pok, bener-bener ada hikmahnya, Pok. Bener dah ada hikmahnya. Hikmah apaan? Ya, kalau kagak gara-gara saya dipukulin orang. Ya, belum tentu saya bayaran sama dia lagi. Bayaran gimana? Ya, Mpok kayak kagak tahu anak muda aja dah. Lu gimana sih, Ndra? Semua perempuan lu arepin. Nah, Neng Nunung gimana tuh? Kan po tahu kalau dia itu ninggalin saya. Ngapain saya mesti arepin dia? Jadi sekarang lu arepin si Munaro. Tahu dah po ah. Dul, Tun, makan dulu deh. Cepetan, ntar gua habisin launya. Oh, mau makan. Kan lu masuk angin, Tun. Adanya, Tun mau biasain nggak makan malam, sekalian diet. Diet apaan sih lu? Ya orang kali siang makannya sebakul, terang aja malamnya masih kenyang. Ah, udah jadi pun di meja makan. Bah, besok tolong ente yang narik ya. Gua mau dites kerjaan. Ah, kagak bisa dah, nggak bisa dah. Kelihatannya gua besok masih sakit sih. Masih sakit gimana? Lah, dia lupa kali ya. Kapan saya habis dipukulin orang? Kok lu tadi bisa nganterin si Munaro? Tadi mah agak berasa, Pok. Tahu kalau besok mah. Biasanya kan kalau habis dipukulin orang, besok benjolnya. Emang film Indonesia, habis dipukul langsung benjol aja. Gitu ya. Tahu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam, Maknya. Halo. Makan sekalian deh, Mas. Aduh, terima kasih ya. Cuman mau nengok Mas Mandra saja. Lah, alasan lo. Loh. Kamu itu kalau calon kakak ipar baik kok mesti nggak percaya loh. Kakak ipar? Lah belum tentu. Loh. Jangan khawatir. Pokoknya saya dukung deh, Mas. Ya kan ya? Enggak perlu. Enggak. Duh. Kok nggak perlu gimana toh? Oh, ngaku kakaknya kok nggak perlu toh, Ci? Mana? Tidur. Masih sore. Kalau gitu, saya permisi dulu, Maknya. Dul. Kemana ya? Mau ke masjid, sholat isya. Iya. Yuk. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tun, aku sholat dulu. Paling juga nyolong sendal. Astagfirullah. Orang mau baik kok susah. Atun ya begitu. Untung aku udah wudhu. Jadi bisa sabar. Ya. Mati lu. Mati lu. Mati lu. Gua sikut lagi. Nih, Shaolin template. Loh, mati lu. Gua kerja moncrok. Sok. Nih, mulutnya gua. Sok. Mati lu. Ngapain dari tadi tuh buntelan lu gebukin? Latihan dulu, latihan. Siapa tahu besok-besok gua ketemu sama setan gundul. Gua hajar dia. Mati lu. Emang lu masih dendam? Belum tentu yang mukulin lu orang suruhannya si Roy. Lu bagaimana sih? Yang mukulin gua dua orang, ngaku. Nih katanya salam dari Pak Roy. Roy mana lagi? Roy Martin. Enggak, emang dia yang botak. Udah dah, biar gua ngadepin. Enggak pakai. Gua lelaki. Apaan? Gua hajar dia. Biar muncrat. Tun. Sini gue nih, Mbak. Gue lagi pengen ngangkat-ngangkat bulat-bulat nih. Tumben. Ah, lu. Gue lagi rajin. Dikata tumben. Nah, gue mau ngajar apalagi yang botak lagi. Lagi. Modal. Lu udah pasti diterima, Dul? Ya, belum tentunya kan dites dulu. Tapi lu bisa kan? Insya Allah, Nya. Deh, Nya doain deh biar lu diterima. Iya. Ya tuh kok nggak kerjanya? Kagak, salonnya lagi dibongkar. Ini udah gedein. Oh. Belum buka ya. Bentar ya dulu ya, Nya buka warung dulu. Iya, Nya. Nah, nggak ada yang beratan lagi, Tun. Enteng banget ini mah, belum apa-apa gua. Lah, kalau nggak lu nyemplung nggak sini. Ntar gua angkat. Lu jongkok gitu. Gua angkat-angkat begini. Ayo. Mas Mandra, selamat pagi. Pagi? Gua juga tahu pagi. Pakai selamat lagi. Mas Mandra itu gimana toh? Orang itu harus bersyukur bisa bangun pagi lagi. Mas Mandra apa seneng nggak bisa bangun pagi? Oh, lu nyumpain gua supaya gua nggak bangun-bangun lagi? Lah ya bukan begitu toh Mas Mandra. Dasar lo, emang kagak boleh ngeliat orang senang. Loh, lah kok malah begitu omonganmu? Lah kalau aku seneng melihat Mas Mandra sengsara, Lah aku mana mungkin Mas Mandra tak suruh lapor polisi. Hah? Iya, Taton? Nah, apa begini? Kepingin tak bantu nyari si Roy yang kepalanya licin? Kayak lu bisa berantem aja. Loh. Ngece. Aku ini dulu tukang berkelahi, Mas. Tahu nggak? Aku juga belajar silat. Loh, tohok, pio, tapi zaman masih mudaku. Sebelum aku kontrak di sini, aku dulu nih pernah tidur di stasiun. Di Gambir. Hah? Siapa? Nggak kenal aku. Tapi itu dulu. Lah kalau aku nggak sadar, masa aku mau jadi tukang catut karcis terus? Calo taksi gelap. Aku kan nggak bisa maju. Untung aku sadar sekarang. Kalau baru cerita sekarang? Lah aku mesti harus sombong sama orang-orang. Hei, aku tukang jago silat. Aku jago silat. Begitu. Ya nggak tuh? Udah jadi dengerin, Tun. Airnya udah? Udah, Bang. Udah gue latihan lagi. Tun, aku bener-bener minta maaf sama kamu. Kamu maafin aku, Tun. Kalau aku bohong sama kamu, mudah-mudahan daganganku macet, nggak laku. Udah deh, Mas, aku mau nyuci. Kamu jangan gitu, toh. Aku mau berangkat kerja nih. Biar pikiranku tenang berangkat kerja gitu loh. Udah, kerja sana. Aku mandi dulu ya. Ya. Karyo buluk lu dengerin. Wah, si dulu mau berangkat nih. Lu kok belum jalan, tak siangan lu? Ini mau jalan, tesnya jam 10. Pulang jam berapa? Mana gue tahu, emang kenapa? Kagak. Kalau lu pulangnya siang, ntar motor gue pinjem ya. Mau kemana lu? Jalan-jalan. Jalan-jalan? Emang lu nggak narik? Ya narik, ntar habis jalan-jalan. Gimana sih bang, kesiangan dong. Makanya lu pulangnya jangan siang. Enak aja lu, gua kan mau dites. Gua mana tahu sebentar apa lama. Yaudah dah, ntar kalau lu pulang siang, gue minjem dah ya. Ya. Lu jalan? Iya, Nyak. Jalan dulu ya. Iya. Jangan lupa dulu, kalau mau dites baca bismillah dulu. Iya, Nyak. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Dul. Jangan lupa lo. Jangan lupa apaan lo? Kagak. Lu kagak narik? Kelihatannya serongnya masih sakit, Po. Kelihatannya, kalau kagak sakit narik dong lo. Ya, bagaimana ntar dah?